Sia aw, ka lungsimah a om gige le a poimawh mahmah ka sak. Tuhun ciang Christmas le New Year te ah hel loh theih loh dan khatin a kituat phial a hiam ka cihcih. Drama ciamnuih tuamtuam kibawlin pulpit tungah pasal numei banga kizem, numei pasal banga kizem a mipi mai-ah limlahna biakinn kim phialah a om det kei pen Lai Siangtho tawh kituak mah hi diam? Tua bang ci leng mi pawlkhat in ciamnuihna hi lel ci-in serious takin la lo zong om ven. Ei Khristian thu um mite adingin biakinn sungah a zathuai mah ahi hiam? Nang muhzia le Lai Siangtho in bangci cih hehpihna tawh nong dawng kik thei diam? Limlahna tawh kisai ci ni, pawi tuamtuamte ah, i Christmas pawi hi zong, New Year, kum thak ahi zongin ah, pawi dang tuamtuamte ah gualnop nading cihna tawh limlahna tuamtuam om a. Tuma kum 20 khawng lai a kipan ci ni, 20, 30 kim. Tua khawng lai kipan hih dan khat pen hong om zeuhzeuh hi. Leitung mite i kiang pana i ngah ngeina pawlkhat ahih kei leh i muh pawlkhat hi i sak ahi a, hi lo i sak ahi zongin ah, nuihzak nadingin ah, tua drama te khawngah kithun thei gige mah hi. Tuate lakah hih thudong pen i gen mah bangin ah pasal pipi numei dana kizem, numei pipi pasal dana kizemin pawi lakin ah mi nuisak ziahziah cih. Tua pen ama muhna liana bel hi sa zo het lo, nawngkai sa mahmah ahi hi. Tua hi in a nawngkai mah hiam, zathuai hiam, zathuai lo hiam? Hih lian tawh kisai Lai Siangtho sungah hong genna bel om lo hi ci a masa in ah kiphawksak nuam hang. A nihna ah Lai Siangtho in tua dan a siangtang gen lo hang, Lai Siangtho hong gen ciang pawlkhat i et toh ding thupi sa ing. A masa in ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh, hih numei in pasal puansilh a, ahih kei leh pasal in numei puansilh a pawi a lah teh bang deihna tawh lak hiam cih thupi mahmah dingin ka um hi. A zenzen in Pasian langdo nopna lungsim nei a, hih dan zong hi thei hi cih thu, a lakkhia nuam, a genkhia nuam ahih leh tua pawi lah pen bel, biakinn ah hih dingin ah kilawm het lo ding hi. Thuhilhkikna a lian 22 a neu 5na ah, numei in ah pasal puansilh lo ding, pasal in numei puansilh lo ding ci, tuate hong gen in ah, Siampi Laibu sungah zong tua dan nam mah kimu thei hi. Tua hi in numei in pasal puansilh lo ding cihte bang a cihnopna hiam, pasal in numei puansilh lo ding, numei dan a om lo ding a cihte bang a cihnopna hiam? Korintu masa lian 11na sungah pasal samsau lo ding, numei samsau ding cihnopna bang hiam? Mate tua i ngaihsut ding kithupi sa ing. En hih tengah numei in ah pasal puansilh lo ding, pasal in ah numei puansilh lo ding, numei samsau ding, pasal samsau lo ding cihte hong gennate ah a diakin ah, nisima nuntakpih zia hong gen hi a, pasal khat numei na kizem pakin pawi lak, tua khit teh a pawi man khit ciang amah pongman a om kik, numei khat king kizem pakin pasal dan a om, tua khit teh pongman dan a om kik cih ahih leh pawi lah nading pak lian ahih leh tua thu lian ah poi lo hi ci-in ah i ta gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh hih, thuhilhkikna i hong gen pen, numei in pasal puansilh cia, a puan a silh ngitnget, pasal dan a om a, pasal a kisak ding ut a, pasal dandan a om, ama hihna nial a, ama hih lohna la a, Pasian amah a bawl zia nial a, Pasian amah a bawl loh dan la a, Pasian langdona lungsim tawh ahih leh bel Pasian heh in ci-in hoih kei in, mawhna hi pah in. Ahi zong tua lungsim tawh hi lo a, pawi lah pak nading cih dan lel ciang ahih leh, nuih pak nading cih dan lel ciang ahih leh hih pen poi lo hi ci-in ah thu masa kigen nuam hi hang. Thu nihna ah i common sense zat kul ding hi. Common sense i cih ciangin ah, den a i gen mah bang hih, hih bang a i hihna tawh, Pasian min a thang thei diam, ahih kei leh a hi thei ding ciang mah hiam? Gentehna in ah, numei khat pasal puan hong silh in pasal dang hi in, tua ciang a etlawm lel om hi. Tua mah bangin pasal numei dan hong kizem in ah, a etlawm lel ciang om a, a hiang pawlkhatte bang, tua dan a etlawm lel ciang, a nuihzak huai pak ciang hi lo in, hong val lo liang uh in, bangci ding hiam aw, leitung Pasian a lehdo mite omdan khawng hong om in tua dan a lim hong lahna uh tawh limente i muhna ah, aw hih dan zong ahi thei maw cih, lesson hoih lo maw, thu hoih lo hilh. Tua dan lungsim tawh ahih leh bel, hih pawilahna, hih kineihna tuamtuamte bel hoih lo ding hi. Tua ciangin ah, dena i cih common sense i cih ciangin ah, a kilawm a kituak ciang khat om a, tua i val loh ding thupi mahmah ding hi. Korintu masa lian 11na sungah, numei pasal samsau sam tom cih dante pawl le a tuamtuam teng gensukna bangci hiam cih leh, pasal in a sam a sausak leh zumhuai hi cih thu leitung ngeina nangawnin hong hilh hi lo ahi hiam ci. Leitung ngeina maw, natural law. Tua hin leitung ngeina in a kilawm a kituak ciang khat hong hilh, thu um in thu um ta kei leh, biakinn sung hi ta leh hi ta kei leh, a kilawm a kituak khat i common sense in thei lel ahi ve. In tua ciang, i om lel ding, thupi mahmah ding hi ci-in thu nihna gen nuam hang. Thu thumna ah, Korintu masa lian 14 neu 40 ah a gen mah bangin, na ne uh a na dawn uh ahi zongin na hih khempeuh uh Pasian minthan nadingin na hih un, ci ahih manin, hih pawilahna Pasian minthan nading ahi hiam? Hih pawilahna, hih dan gamtatna tawh mite lam khat teitei ah Pasian tawh a kinai zaw thei ding uh hiam cih i ngaihsut ding thupi hi. Biakinn ah gualnopna maimai, nuihna maimai ding ciang lel tawh i thapaih loh ding pen thupi mahmah ding hi. Tua lel ciang dingin biakinn kisam lo hi. Tua lel ciang dingin thu um mite kikaihkhop tangtang kul lo hi. Leitung mite nang tua ciangciang hong pia thei lua uh hi. Tua hi in leitung mite tawh i kibat lohna zong tuate ah i lah theih ding thupi a, i kikhopna, thu um mite i kikaihkhopna pen man nei tak le Pasian minthan theih pen nading a i ngaihsut ding, tua ding a i gamtat ding, i sepciat ding thupi hi. Hih ka sepna, hih ka bawlna tawh Pasian min a thang diam cih ngaihsutna tua bangin i hih ding thupi mahmah hi. Tua hi in, dena i gen mah bangin ah, nuih nading maimai lel ciang bek khawng ahih leh bel i tupna man nawn lo in ah Pasian deihna tawh kituak nawn lo ding hi. A biakinn ah Pasian teng hi i cih sam loh hang, Pasian i biakna i zat ahih manin ah tua biakinn tawh zong a kilawm a kituak ciang khat ah i om theih ding thupi a, i hih khempeuh Pasian minthanna ahi diam cih, i ngaihsut ding thupi mahmah hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in hih thu thum teng, pi dandan in nei in hih thu thum teng tawh teh leh maw, nambat khatna Pasian lehdoh nopna lungsim nam, ahih kei leh Pasian lehdoh nading lungsim mite a guan kha hiam cih nambat khatna. Nambat nihna ah i natural law, ahih kei leh i common sense mahmah in hong phal hiam, mate a kilawm a kituak ciang khat ahi hiam? Tua nambat thumna ah Pasian minthan nading mah i cih ahi hiam? Tua hih tehna thum a on kei leh bel hih kei leng hoih zaw ding a, Pasian minthang zaw ding hi. Ahi hang hih tehna thum a on a leh bel, siatluatna om pah in bel ka um sam kei hi. Tua hi in, biakinnte nui kei ni a ci i hi kei a, ahi zongin ah i biakinnte pen tua dan ciang lel ding a i zat het loh ding. Thu um mite i kikaihkhopna pen tua dan ciang lel ding a i zat het loh ding thupi mahmah hi. Tuate sangin ah a lianzaw, gentehna nopna, nuihna cihte hi leh Topa sunga lungdamna, Topa sunga nopna cihte hi henla, leitung siatnate in ah hong uk khol kei, ahih kei leh hong makaih khol kei, ahih kei leh hong influence khol kei leh hoih zaw ding hi ci-in ah, tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.